Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus na, hnub no peb tuaj mus saum laj kab nyuj, nce tuaj puag saum roob no mas sab tiag tiag lawm. Tseem yuav mus qhov no puag saum na, sab heev lawm. Puag saum no lawm, yuav nce mus kom nto plaws puag saum no. Txog qhov no mas tseem nce nto plaws saum hnub no. Nej sawv daws nrog peb mus saum laj kab nyuj na cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Peb mus yim leej na, peb yim leej mus saum laj kab nyuj. No mas peb tuaj mus kaw ncej ces kaw laib tas lawm ces hnub no yuav tuaj mus saum laj kab. Sab tiag tiag, es xov pos thiab, sab tas tas li. Nce toj ntxhab tiag tiag li na. Mus ces txog saum teb ces ua tsis tau teb li na. Lawv tej tsheb ti nkaus no thiab lawm. Nag hmo ces peb caij tuaj ib hnub xwb ces hnub no Nplog kuj caij tuaj thiab. Txoj kev no yog peb caij tsheb tuaj thawj lwm. Sab tiag tiag cov phooj ywg na. Txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau teb chaws Nplog ces yuav tau khwv npaum li no ntawd na, tau nce toj kees li no. Zaum no lawv ua liaj ua teb tag lawm ces tsheb cav tuaj mus tsis laib lawm. Yog tias lawv tsis tau ua liaj ua teb ces tsheb mus tau tuaj mus nto plaws puag saum no thiab na. Ces lawv muab ua liaj ua teb tas ces lawv tsis pub tuaj lawm ces tsheb mus tau tuaj tsis laib ces yuav tau ntuj taw tuaj, yuav tau tuaj ko taw thaj tsam li uas luag luag tau xuab moos thiab na. Tej nce toj nkaus xwb sab tiag tiag li. Qhov no lawv daim teb, lawv daim teb lawv luaj tag tseem tsis tau hlawv na, daim teb na fab tiag tiag li na. Tsis tau hlawv ces twb tam ab tej no twb rov ntsuab xiab dua lawm. Tej roob tej hav no yog thaum ub cov qhaib thab ham na, qhaib thab ham nyob rau thaj txhum no yom, lawv tsuas cav thaj txhum thaj vias na. Thaum ntawd lub qhaib thab ham loj nyob rau lub roob tim no los mus rau sab no tag nrho yog qhaib thab ham tag nrho xwb na. Tim tej tim no los yog tag nrho. Thaum ntawd yog qhaib thab ham nyob rau cov uas nyuam tiaj kiag no yom, cov nyuam laj nws los tiaj kiag tiaj kiag no ces thab ham no nyob tag nrho na. Sab tim no ib yam nkaus na, peb zos nyob rau sab tim no na yom, sab no pom tsis khav. Txog puag saum qha saum mam li tsom rau nej saib thiaj pom zos zoo li os. Tam no zos Nplog. Sab nram no sab mus rau sab Moos Vias Thoos, sab Lak Xaus na yom. Nyob rau ntawm lub roob no sab nraud ces Phu Nam Nuas na. Phu Nam Nuas na sab nraud, lub roob no sab nraud na. Peb lub zos no cia nyob rau ib lub nyuam vos hav xwb yom. Tuaj nyob rau puag saum tej roob no mas kho siab kawg nkaus li na. Lawv twb mus txog puag saum no lawm na. Yuav nce kom nto lub roob saum mas sab kawg nkaus na, tsis yooj yim kiag na cov phooj ywg na. No yom, peb sawv daws mus ua ke yom. Tuaj mus txog saum no ces tseem muaj npua teb, muaj tsaug, muaj qaib qus, muaj mos lwj, muaj kaus muaj sai tib si na. Tab sis mas peb muab luaj ua qha rau saum qhov tiaj saum no lawm ces, tsis no cov tsiaj nws nyob rau sab puab sab nraud lawm na yom, nyob sab qab qha sab nraud lawm. Thaum ntawd mas tej no mas tsaug mas nyob tshaj plaws na, tsaug thiab npua teb na. Thaum peb nyuam qhuav tuaj luaj mas tej tsaug tej npua teb, npua teb mas yus tuaj yus tseem phoom phoom na, tuaj mas tej paj ib wg nws tej xwb na. Npua teb, ho qaib qus mas lub sij hawm no xaum tas lawm ces nws tsis qua lawm. Txhua thaum lub sij hawm no kuv qua mas qua zom zaws xwb na, ib tug nyuam qhuav qua kiag tid tuaj. Sab tiag tiag li na. Peb Hmoob ces peb khwv noj khwv haus li no xwb na. Nce toj nce roob, ua noj ua haus puag saum toj roob no xwb.